Durante fulan Outubru tinan ne'e, Departamentu Tránzitu Nasionál konsege rekolla dadus infrasaun husi munisípiu 14, hamutuk 2.054. Xefe Departamentu Tránzitu Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa, informa ba jornalista sira iha Kuartél Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 8 fulan Novembru tinan ne'e. Nia informa, dadus infrasaun tránzitu husi munisípiu 14 ne'e mai husi tipu de infrasaun tolu, ne'ebé ho totál hamutuk 1.895. Katak tuir dadus ne'ebé maka Departamentu Tránzitu Seguransa Nasionál rekolla hahú husi munisípiu hotu-hotu, 14 munisípiu. Portantu, durante fulan Outubru ne'e, ita rejistu kazu hamutuk, infratores sira hamutuk 2054. Agora, iha 2054 ne'e, totál infratór sira, sira komete infrasaun ne'e, iha tipu oin ne'e, nia hamutuk 1895 tipu de infrasaun ne'e. Iha tipu de infrasaun ne'e, iha tipu tolu mak boot, kontra orden autoridade tránzitu, maka hamutuk 420, ne'e maka sai boot liu. I segundu maka infratór sira kontra la uza kapasete ne'e, kuandu konduz motorizada. I tuir fali hamutuk 320 maka infratór sira komete. I terseiru maka la lori dokumentus orijinál ne'e hamutuk 261. Agora, hosi kazu hirak ne'e maka totál koimas ne'ebé maka hosi parte tránzitu, seguransa rodoviária 14 munisípiu ne'e konsege hatama ba kofre Estadu, osan ba kofre Estadu ne'e hamutuk 51.916 dólar amerikanu. Ne'e ba iha infrasaun ne'ebé maka infratór sira komete. Agora, ba fali iha koimas ne'ebé maka hosi parte fronteiras tolu, hosi Batugade, Salele no mós Sakapa ne'e, ita konsege hatama ba iha kofre Estadu ne'e hamutuk 16.694. Totál hamutuk ita konsege hatama ba iha kofre Estadu ba iha fulan ne'e, hahú hosi infrasaun infratór sira halo, no mós reseitas iha fronteiras ne'e, hamutuk 68.055, 6 dólar ne'e, ba iha dólar amerikanu, ba iha fulan Outubru nian. No totál koima ne'ebé parte tránzitu seguransa rodoviáriu munisípiu 14 akumula husi infrasaun hirak ne'e hamutuk dólar amerikanu 51.916, hodi hatama ba kofre Estadu. Enkuantu totál koima ne'ebé mai husi fronteira tolu ne'e hamutuk dólar 16.694 hatama ba kofre Estadu. Nune'e, durante fulan Outubru nia laran, Departamentu Tránzitu Nasionál konsege hatama reseita ba kofre Estadu hamutuk dólar 68.055.6. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.